Wel, dyma ni symud ymlaen ar y baby beef y bore yma a gyd dosbarth y bistich nawr. Yr un yw'r beirniad o Betws Gwerwyr Goch ac yr un ydy'r cwmni gen i Mansell a David Lewis o Gwrt y Cadno. Wel, Sir Gyfyrddin, Sir Mawr yn oddi wrth i chi wedi gweithio'n galed. Dowch chi ni gael gweld be mae Tudur Edwards. Ie, hwnnw'r dosbarth cynta nawr o'r pwysau sgawna o'r eidonau heddi. Ie, mae'n rhaid i weld yn gryfion i fi. Na di. Glas cystian iawn drwyddo nhw, chybod? Ydy, ond o weld yn dda o fewn hwnna. Na'r un trwman 330 kg a pwysau bach handi at blwyddyn nesaf. Ydy. Just ideal weight. Ydy. Ond maen nhw'n dod o bob ban y cystadlewyr yma, dydyn nhw? Maen nhw'n dod, chod hon yw'r sioe i ennill y fe, chod. A chod maen nhw'n llig arian mawr, chod os maen nhw'n cael o llwyfiant yn y ring, maen nhw'n gallu dod o dipyn arian, chod. Yn gywir. Gwerthu'r lloiau yma, chod, i mi mlaen. A dewch chi ni gael gwynebu'r ffaith. Mae yna lawer o'r rhaiau mae'n neud arian da, ond chybod, mae'n ddadleol iawn am y prisiau dyn ni'n cael am y stoc arall yn diwedd. Odi. Felly, ydych chi'n rhoi nhw at ei gilydd, mae rhyw gyfer. A mae'r costau mor uchel o'n i mynd yr eich bod. Mae'r costau'n ddechrynllyd. Ni'n gweld, Tudur edrych heddwyl o'na, stwff di yma. Adi. Al di'n glo. Ma fe. Mae sawl bach ido bach coch smart iawn yn y dosbarth hyn. Oes. Dwi'n meddwl dim ond un di sy'n dod fi'n gedi a un Tracy Jones hwnna a Phil Jones ti eisiau ferwd. Cystadlewyr twff. Maen nhw'n dwym iawn o'n neud lloi. A defyd. Maen nhw'n rhoi da. Mae yna ardaloedd yn os eich bod. Wy'n ei gilydd am y busnes yma. Oes, adi. Mae yna, eitha gwir. Mystach dy Robin, mae'n awr fe? Ie. Mystach ni yswyd. Rocky. Un Peredur Hughes a Llyr Hughes yw hwnna. O Ynys Môn. O ie? O, stabal go dda. Adi, yr pobl limousines. A bach yn go dda thi ben hefyd. Oes. Robin, pyn oedd yr un. Yna fiches wedi tyfu mae'r mab Peredur mae diddordeb tu hwnt. Gwybod pedigri'r bechod nôl. Mae hwnnw'n help garw nhw e. Adi.